Tere, minä olen Martta. Minä olen peegliplikka. Ei mä kutsu mind nii, sest seal peeglis juhtub minu kaala lõpmata midagi, mille üle ema pärast naerda saab. Ma olen ka pabernuku, sest mind ning mulle riideid selga saab paberist välja lõigata ning ka pärast ära värvida. Aga täna räägin ma teile natukene endast ja tutvustan teile oma tuba. Hehe, näete, seal on minu seenelise tool. Sellega kaasneb oma lugu. Sellest räägin järgmine kord. Siis seal on ahvileivapuu. Siis seal on minu voodi karumõmmi ja jänkujussiga. Ning seal on minu koolilaud. Ning akna peal, seal kardinate taga, on minu enda istutatud appelsinipuu ja veel mõned taimed, mille nimesid ma ei tea. Ning see on minu kapp, kus on minu riided ja raamatud riiulites. Olen ka Kärdi kirjasõber. Et kuna tema praegu kaugel lihavõtte saarel on, siis me peamegi teineteisele kirjutama ja meil on selleks oma väike kirjatuvi, kes lendab üle 7 maa ja mere. Seetõttu joonistun teile ka järgmine nädal. Ning seniks nägudeni. Peegliplikka.